Minchia, mi stenni a unu! A mentri ca currunu comu tanti pazzi! Ma chi è, non si firmau lei o stop? Vulemu cu è, permesso, permesso! Guarda ca iu sutta la machina m'abbaccau, guarda! Guarda ca t'affai cu un pocu! Minchia, Carmelu è! Guarda ca iu! Oh, Carmelu! Chi ti senti? I danni, i danni m'ha pagari! Senti, ca levati tu, chi è danni? Ma cu matti a tecca, va! Ah, voti, no, ca cantacchiari, magari va ti chiama chistu. Comu ti portau la Chi ti senti, Carmelu? Sciamu di ca nesci comu Torino! Trova la carina! No! Ti fai a vuci, sciamu di tu! I banni trovanu! Ti stannu abbruciannu! Chi mi chiama la custura? Oh, tu ne vuoi una? Allora t'abbruciu macari la machina a tia! I carabinieri chiamu, sì, i carabinieri chiamu! Io chiamu, ca ti dugnu un pugnu ntô mussu ca t'annobbu l'occhiu! Anzi, fammi vidiri la patente, forza, nesci la patente! Ma comu va a spasciari la machina è nova? La machina, pensa, ca ci voli u dutturi! Io dutturi inglisi? Ma chi è, americanu stu dutturi? No. I danni vogghiu pagari! Sorry. Ora t'arritira la patente a tia! Come, sorry, sorry. Tu dici chi tu non capisci? Iammi? No, io ci ho spiato i peri che l'havi boni. Boni? Forse è questione di baddi, perché chi baddi forse ci vuole. Forse essiri baddi, baddi di testa? No, la testa, la testa può pigliare la pensione perché chiamano proprio. Ah, capire, capire. Perché vai avanti anche Tu furbo! Susiti. Furbo! Chi non era stato uno! Ah, muta, susiti, ca ca. U dotto io, dottore, disgraziato, susiti. Minchia, amara tu, amara io, a un inni. Susiti. E chi non chiamano di vadi a piddaveru chiamau. Minchia, amara tu. Susiti. A un inni, forza, muta, muta. Muta, muta, non fare voce. Minchia, la testa ti sta. Ora ti pava, ora ti pava. Quannu ci fazzu viviri un bicchieri di acqua. Amuninni, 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 lassa futtiri u muturinu, chi ti interessa a tia? Non è chi t'ha rubbatu. Sì. E allora, chi cazzu vuoi? Ora ti pava, ora ti pava, cretino! Piuttosto dammi la patente e u librettu. Sì, ora ci dugnu u librettu, ci dugnu u librettu. E dumani veni accumpagnatu dai genitori. Magari con E nni videmu a fera. Scappamu. Non scappamu, ca ti sta fari na situazioni. Ma chi è, si ne scapparu? Amuninni. Camina, camina. Ma si ne scappari, danni come va a via? Ma chi sto si porta? Ci vuoi avviare un bernacchio? No, no. Avviaccillu, chi fai? Ti lamenti ancora? Avviaccillu tu. Ci aspettai magari la macchina. Signore, signore! Ci avvio io. Domani ni videmu a fera. Tu ora, cu dda testa cacciaio, minchia ci consumai la macchina, pi daveru.